Oi ama apa di Bali, oi udah usah tagage, oi apa tinggalkan piti, kece-kece urang panggale. Apa-apa ibu-ibu ama-ama, kami bukan apa sih kok kemari. Kok ni mau mani ya? Bukanlah bang Cina. Kau pakai urang nusananan lalu lalang ado malang adonan gadi adonan bujang adonan kete adonan gadang ado baranti adonan berang jorada hati gale di kambang. Lima mani. Balilah Bali dusana yo gale ambo barangnya ranca haragonyo murah hulu. Kok kau mengalir lah Cina. Nak sampai kawannya dia lihat dia. Asal mau mencari hidup onde. Limau mau mani. Dapat capan lu halang kaki limo gale tak kambang hari hujan kalabas sayang yo urang toko harago putui urang bajalan haronde piti dan kakambang sawata jua suren tak ada kiro manggale acota uncang siko badan tambah marasai. Berapa kilo? Ngadang nak kecil? Anak kecil lah. Anak ngadang nak kecil dia. Limau mani, Asam masam. limau mani, Asam masam. limau mani, Asam masam. Sama ni tu di mau dan aku kecil masam. Tapu Ayam dan jual aku asam. Ayo dia mengalir di pemani nyo. Aku mengalir mama berang. kau pakai urang dun sananan lalu lalang ado malang adonan gadi adonan bujang adonan kete adonan gadang ada baranti adonan berang joranda hati gale di kambang. Minta kau sama saya lah. Minta lu. Ekor ganti. Balilah Bali dusana yo gale ambo barang yo ranca haragonyo murah pulo. limau, asam, mani. Abang kau baca-baca roti mani. Aku kasih tulas kecil lah. Kali kau baji kali dia meko. Onde Limau mau mani. dapat capan lu halang kaki limo gale tak kambang hari hujan kalabas sayang yo urang toko harago putui urang bajalan haronde piti dan kakambang sawata jua suren tak ada kiro manggale acota uncang siko badan tambah marasai. Mangaleh kaset jo lagu ranca aco diputa talingo paka urang mambali raga maraga ado mago tulak manula. Mangaleh tapuang mangaleh bada manjua bawang sarato loba ada nana mudo ada nana masa ado baoto ado karoba. Urang mambali sasa basasa adonan dudu adonan taga adonan duto adonan tengka adorang turis adorang awak. Menjual talung mengalih piring menjual lawa sarato daging ditambah pulo patejo jadiang liam mudia ilo bajinjang Ado kain ado lapia badagang sayur ajo sayur lapia menjual ayam sarato itia aco basora banyak maharia urang mambali Julia maculia kadang tak kicua sampai tapaki. Permisi Pak, permisi Bu.
Salam dangkek tangan dangkek jari disun maaf jerilah diminta banyak-banyak kepada bapak-bapak ibu-ibu ketek nendak disampaikan nama kadang nendak dimbawakan gala. Permisi, calia. Apa mak? Yang jauh silakan mendekat, yang mendekat jangan terlalu rapat. Nenek bilang itu berbahaya. Tapi mang galih. Cali, ang tenang dulu ya. Iko bukan galih sembarang galih. Iko bukan udang sembarang udang. Cali. Gilo mak. Cali badan ambo batato. Cali badan ambo kurih. Dan sangko ambo preman Bang gadang. Galih. Cali. Bang Galih, Sabar sebentar yo. Urusan galih mengalih. Beko kita hitung yo. Nan kini permisi pak, permisi bu. Kalau ada nan punya barang, tolong pacik barang apa masing-masing. Barang apa jawab pak. Barang ambo punya jambo. Jangan ganggu ambo punya barang. Cali. Kau ni apa? Jangan mengecek, boleh mengecek, tapi jangan ganggu ambo punya galih yo. Iko galih bukan sembarang galih. Iko barang bukan sembarang barang. Iko limau bukan sembarang limau. Cali. Oh Bang Galih kinya lah. Sabar sebentar yo. Nan orang pasti membali. Nan ketek ko pasti akan menjua. Nan ketek indak akan jadi ketek. Nan gadang akan bertambah jadi gadang. Cuma mau tanya kamu. Permisi, Calia, jangan banyak mengecek. Iko di dalam pasar. Calia, kau bantu barang ya. Permisi. Kau main hitam kau ada bantu inyo nampak ada. Calia, Iko inyo bukan sembarang inyo. Gabak dulu tanda kau hujan. Cewang di langit tanda ke mana? Calia. Hei, apa mak? Tari tengah, tengah. Tibur turun hujan. Hujan tibur silang. Calia. Apa mak? Calia. Alah. Calia. Calia. Mangan, mangan. Calia. Bisa sampai tak ikut tadi tu orang ni. Mengalih di kampung orang mau dikolong bantu Allah ikut di Ada lah yang putih ambil cepat. Di pasar bini dah ada deh. Iyalah. Tolong lah. Tolong dia ke mojek lu.